Saikorali Youth Executive shong eina ringkaphā salam sādalei kala welcome sādalei. Mathān thupthup rāzangkahai nathum saikorali Varewui sokhami chi tāshungmilākrana kaji hāngngai. Arui hi devotion atamna. Devotion jiakhava thāda ithumna theiser kahaina, thāda khikhala chi mahānglala kha, ina kateokha mathāmeida phaptākhavaiwui vang devotion kaji khili kahānglāk khala kaji hi thāda kateokha tui eina hānghaoki jiakhava, kathāda devotion kaji kharā khala kaji hi. Devotion kaji hi English wui dictionary li yangkhava, kachunganava loyalty and love, love and loyalty da define sādaleiya. Kha hi hi, ithumna English tui hi kathāda rākhala chi yangvākhava, 12th century atamli English eina first shichinphoka. Chi atamliva khili kahāngkhala jiakha reverence, thāda masot khami, khayā khangkali shikachinna. Hi hi Latin tui eina kakhui kharā tuina, devotion kaji. Da Latin tuiliva khili kahāngkhala jiakhava sacrifice oneself, da devotion yamda sacrifice oneself. Khalatta chikhat kahai chili kahāngna. Da arui ngathor hi ithum devotion khuikida khalei hili machuk ngasak khangainava, devotion kajiwui kakhalat hi theilaga, ithum khalatta akha, ithumwui manglā hi Vare a chili chikhatlaga, i khipā, a khipā chi mayangluila, i eina Vare chi kathāda leikhala kaji pa hi machuklaga khuingarum ngasak, khuingarumngai. Devotion hiya, ina hili matuilaga nana nathumna chili khanganā pa chili kahāng maningna. Kha na khalatta observe sālaga, machukyanglaga, i khalatta machukyanglaga, i Vare chili, o Varewui tui chili kayākha nganai leikhala da machuk khangarum chili kahāngna. Chieina arui atam hiya, ina matuilaga nathum khanganā pa maningla, katonga machukngarumsa. Katonga ningpam wuklung zanglaga, na Vare chili kayākha nganaida leikhala, i Vare chili kayākha nganaida leikhala chi, i chi khalatta question sālaga, kapam atam sāsa chi hi rimeithuida hāngngai. Arui ithumna, ithum khalatta eina Vare kayākha nganai leikhala chi machukngarum, khangarum hili, ithum khalattana compare sākapai Bible text akha yangsa, chi first, rimeithuida ithumna Colossian hi yangsa, Colossian chapter 3, verse 1 to 4. Excuse sāmilu, i hi Tangkhul Bible masingthura, English eina singdaleiya. Chieina ina English eina pāuke. Thāda ina pāshokmike. So, if you have been raised with the Messiah, seek what is above, when the Messiah is seated at the right hand of God. Set your mind on what is above, not on what is on the earth, for you have died, and your life is hidden with the Messiah in God. 4. When the Messiah, who is yours, life, is revealed, then you also will be revealed with him in glory. Hi Varewui tuina. Arui hi ithumna hi kathāda machukngarumsi khala jiakhava, manglārin kazat kajiwui tuipong eina machukngarumsa. Ithumna thāda thoilāk eina kaphaningnava khikhala jiakha manglārin kazat chi hi khili kahāngkhala jiakhava, yaokahoma, o, church wui ot kasābing, o, chi maningakha thāda, kathāda hāngrale, church wui mission activities li kazatbing hi, hili manglārin kazatbing da kachungana shānkhui. Kha ina arui machukngarumngaiva chi pa maningmana. Manglārin kazatbing jiakhava exclude khipākha masāmana, kha na zangkahaina, i zangkahaina. Ithum katonga hili rāzangkahai, ithum katonga hi manglārin kazatabingna. Ina hāngda khalei pa hiya, manglārin kazata jiakhava, Jishu Khristawui kathi chili ngasolaga, thingarumkahai ithum saikora, Vareshi sākahai ithum saikorali kahāngna. Paulna kathāda hāngkhala jiakha, ithumna shānkakhuili Paul hi, o, kashunglāk kahaiya mina da shānkhui. Kha Paulna hāngkahai akha khalei, ana Philippian naobingli khi hāngkhala jiakha, i hi mature masārangai. I hi makashungrange. Kha i aruina tangda kashung khavai hotnalaga zatda khaleine da hāngda khalei dei. Ithumna kaphaning atam tharan, oh, Bible hi, New Testament hi kachunga Paulna kapihaokida Paul hi kashunglāk kahai mine da kaphaningne. Kha Paul eina tangda i makashungrange da hāngda khaleine. China kahāngva khikhala jiakha, a hi, a changchangda aruila manglārinli ngakhui zatda khaleiyabingli kha, manglārin ngakhui zatda khaleiya mi akha sāda khaleine. Da chithāda sāda manglārin kazat jiakhava, or spirituality jiakhava khili hāngkhala jiakha, nana thangkha ot sālaga achieve sākahaipa chi maningla, nawui thangkachidawui mirinli, or thangkachida machiluisei, nawui pheikar kachidali Vare chili nganaimei khavai ngakhui kazat chili kahāngne. Vare chili nganaimei khavai sāda khalei chili manglārin kazat kahāngne. Da arui ina question sākhangaiva, chithākhava na hi thangkachida, or nawui pheikar kachida Vare chili nganaimei khavai hotnada zatleila kaji question sāngai. Nawui ngaso kapampa chili mayangluisei, kha na khalatta question sāsei. I hi, iwui pheikar kachida, iwui chuimatui kachida, i Vare chili nganaimei khavai hotnala? Hinakha ina hāngda khaleipa hinava, na morei masāluipailāmane kajipali maning ho. Kha, ara, na Vareshi akha sāhaokida, nawui mentality chi, i Vareli nganaimeida, i Vareshi akha sāhaokida, Vareli nganaimei khavai sāra kaji mentality chi hailaga, nawui pheikar, chuimatui, otsak chi sāshokda leila kaji question sāngai. Ithumna thāda phap tāpaimei khavai ina question pa chi hithāda sānghaoki. I hi aja Jishu Khristana iwui atam hili okthuida leiakhava, ina arui sākida khalei otsak hi Jishu Khrista a china sāsārala? Chiya, khiwuivang khala jiakha Christian kajiya Jishu Khristawui thikashirabing kaji kasāne. Christian kaji Greek tuine, Christos ian eina kharāne. Khili hāngkhala jiakha Christos jiakhava Jishu Khrista, ian jiakha follower. Jiakhava Jishu Khristali kashurabing. Christian kaji, Vareshi kajiya, Vareshibingna athum khalatta hokakhuipa maningla, mibingna manuishilaga, Antioch naobingna Vareli, Jishu Khrista chili thikashurabing chili manuishilaga, Jishu Khristawui thikashur zatda da manuishilaga phokkhamiya tuine. Jishu Khristawui thikashura kajine. Chithākhava, Jishu Khristawui thikashura akha sāda, na iwui otsak hi observe kasā darkar sāi, Jishu Khrista okthuisākha ina sāda khalei hi Jishu Khrista sārala kaji question kasā darkar sāi. Awui thikashura akha sāda, ana kasā chi masāla, ngateihāng eina ana masāki kaji sāda leiakhava, awui thikashurana da hāngki kaji hi saklāk kahai akhane. Chithāda sāhaokida, Jishu Khristawui thikashura mi akha sāda ithum saikora hi, na arui nana sāda khalei hi Jishu Khrista okthuisākha a hi sārala kaji question sāngasakngai. Arui Paulna Colossian naoli kapikahai thāda, verse 1 eina 2 li kapā atam tharan, na, if you da hāngngaida lei, kha iva hipa hili, if pa hi, if pa hi iva, if eina translate masāke. Kajiva, Greek li hi conditional clause hi mati sāda leiye, chi shongpa chi mahāngvāluike, kha hili translate kasā hi athumna if eina sāla sāpai, kha inava if eina masāpala, third clause eina, third conditional clause eina translate sāla since eina translate sāke. If eina translate sākhava, na hi Jishu Khristawui thikashurana jiakhava da translate sāthuihaoki kajine. Kha inava, chieina translate masāla, na hi Jishu Khristawui thikashura akha sāda, since you eina translate sāhaoke. Chiya third conditional clause eina khuilaga, na hi Jishu Khristawui thikashura akha sāda, na hi khi sārankhala jiakha hili khani hāngngaida lei, khareli seek, kakhaneli set. Na hi khani hi kasā darkar sāi, khareli seek, phālu jilei. Khi phāki jilei jiakha, what is above? Atungli haimikahai chi rimeithuida phāphālu da. Jishu Khristanala ngaraichāda ithumna hāngkahai phaningung leiye. Matthew chapter 6 li kapā atam tharan, "Seek ye first the kingdom of God." Phārifalu. Khi phāki kaji lei jiakha, Varewui wungram chi khare sāda phārilu ji. Arui hina Paulna kahāngnava, ara na Jishu Khristawui thikashura sāda chi phāphalungra. Thākhava nawui wungram, na hi Jishu Khristawui thikashura sāda Paulna hāngkahai chi sāda lei khamsāli. Na hi Varewui wungram, okazingram pa chi phārifuka, okathuiwui ot chili rimeithuida haili lei. Priority li ara kahāngna. Nawui priority chi kachili leilei. Nawui thangkachidawui ot kasā pa china nawui priority ka, Vare china nawui priority lei. O, akha shongpa eina hāngsa jiakha, nawui thangkachida sāda khalei hi, nawui paisa, wealth chi khuikhavai, accumulate sākhavai. China nawui main priority, nawui main focus chi okathuiwui ot chili leida leiakha, nawui main focus chi kazingram chili leilei chi question sāngai. Chi chi ithum khalatta question sāsa. Okathuiwui lan hi madarkar mana kaji maningmana kho iva. Jishu Khristala okathuiwui lan chi madarkar mana dala mahāngmana. Kha priority chi okathuiwui lan pa chili mamihaila, kazingramwui lan pa chili priority milu da kahāngna. Thākha na i chi masāli khala chi first rimeithuida question sāngai. Kakhaneli ana khi sālu da hāngkhala chi set your mind. Nawui ning chi haihailu da hānga. Hili set kaji pa hi khili kahāngkhala jiakhava, ithumna tui thāda Greek Bible kapi tui chili kapiakhava chat hi da shichin leida. Chiya khili kahāngkhala jiakhava, ithumna rethink da phaningluishit chi, or thought of da, thāda alungchangla kaphaning da. Oh, chithākhava, ara khili kahāngkhala jiakhava, na chi, nawui ningchuk chi, Jishu Khrista or kazingramwui lan pa chili centralize sāngasaklaga kaphaning chili kahāngna. Da na hi, nawui ningchuk pa chi kala haili khala. Chi pa chi question sāngai. Nawui ithumna ot sāura kaji atam tharan, ngathor kathui atam tharan, nawui first kaphaning pa chi khili focus sā. China ithumwui priority chi theingasaka. Ithumna okathui lanli priority sāda haida leiakhava, first thuikhaleoda khi thui phaningra khala jiakha, aja iwui ot manga hi, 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 hi. Aja i hi sāki kaji, sāvāki kaji phaningra. Kha nawui ningchuk hi Vareli leichingda leiakhava, Vareli nganaida leiakhava, thuikhaleoda khikha masāranglakha Vare chi thui phaningra. Chi atam tharan thuilaga seihā thuikasā, Bible thuikapā hina nawui priority sāthuihaora. Khiwuivang khala jiakha na Vare chili nganaida leihaokida. Ithumna example sāda arui yaron ngalāmangda khaleina da, leikashinao lengrok sersālapai da phaninga. Maleisālala experience leiserpai da shānkhuihao, thāda phaninghaoka, assume sāhaoka. Da, chithākhava, ithum hi leikashinao leikahai atam tharan, ithum hi kathā khala jiakha, thuikhaleoda awui message thuipāngai. O, awui message maleisākhava, ali first chat thuisāngai. Piura jiakha, ali phone call sākhuilaga, o, chi maningakha message text sāhailaga pingai. Khiwuivang khala jiakha nawui ning chi awuili leihaokida. Da, okathuili nawui leikashiya pali, o nawui leikashi pavali, na chākha nganai. Chithākhava arui Varena hāngda khalei hi, ithumli chikathā priority leikhavai, Vareli chithāda nganaikhavai hāngda khaleina. Thākha na i Vareli nganaida, kayākha nganaili khala chi question sāngai. Vareli ithum kathāda message text sāra, ithum Vareli kathāda call sāra khala jiakha, seihā kasā, awui Bible kapā hina, Vareli phone kasā, ali message text kasāna. Jeremiah 33:3 li ithumna toilāk eina kapā, "Call unto me and I will answer you." Laga kachungana hi the phone number of God da hānga. Jeremiah 33 verse 3. Da, Vareli na chā kayākha nganaili khala chi hi, hina ithumli question sāngasaka. Thākha ara, i maphaningluisa, a maphaningluisa. O, ishi iwui yaokhoma maphaningluisa. Kha ara, na khalatta hili Na khalatta pheihop chili sanglaga, i eina Vare hi kayākha nganaili lei, i Vareli kayākha leishili lei, chi question sāsa. Ithumna verse 3 chi pākatā atam tharan khi hāng, khi theikhui khala chi, khiwui vang eina, the reason of spirituality. Ithum khiwui vang eina manglārin chi zatki kaji khala chi hānghaida lei. Chili hānghaida khalei chi, khiwui vang khala chi, na hi Vareli haihaira, na hi Vareli zanghaira da. Khiwui vang khala chi, na hi Vareli zanghaokida na manglārin zatphalungra da hānga. Ithumna verse 1 wui first clause chili kapā atam tharan, if you have been raised with the Messiah, na Vare chili ringrumhaokida, or na Varewui ringkashok chili ngasoda ringshokhaokida, chiakhava awui gospel, awui kathi, kachifa kala kharing chili nana shitsanglaga, chili na ngasoda, Jesu Khristawui kachifa chili nawui morei chi ngasoda chifahaokida, ara na hi sāphalungra da hāngda khalei. Chieina ithum hi, thāda ithumna sāngaikha kasāvali kahāng maningla kha, ara na hi sālu, maramnava na hi awui sāhaokida, na hi Vareli ngasoda okchaokida da hāngda khaleina. Ithumna Paulna hāngkahai text akha phaningunga, Galatians chapter 2 wui verse 20, 21 li. It is no longer I who live in me, but it is Christ. Challenging sālāk kahai tuina. Arava shitkasanga mi akha sākida, sāhaokida, nana okthuida khalei maningmana. Kha ara nawuili Vare zangla okthuida khaleina. Da na Vareli ngasoda okthuihaokida, Vare zangla okkathui, okthuihaokida, Varena sāngasakkhangai chi kasā darkar sākahaina. Ithum hi sāphalunghaoki jikahaina. Da chithāda arui question sākhangaiva thākha, na Paulna kahāng thāda, it is no longer I who live in me, but it is Christ who live in me. Na khalatta hi na confirm masārarli khala, chi challenge sāngai. Na kachangkhat na Vare chi nawuili zanglaga okthuida leida, nawui mirin chi ringda leiakha, nawui sākhangaingai chi sālaga, Vareva chi khanukli hailaga, or just Vare hi thāda ithumwui dress wui maong eina, nana sangkhuingai thang sangkhui, khuishokngai thang khuishok hailaga, chiakhava Vare chi chithā khuishokhaowa da kahāngva maningkho, kha ithumwui otsakva chi, chiwui maong eina sāda leiakha, kha na hi, Vare hi nawui mirinna da phaninglaga okthuili khala chi question sāngai. Kha, khanao sāda ithumna verse 4 chi kapā atam tharan, ithumna Vareli zanglaga okthuiwui kathong kaji, the benefit of spirituality li hāngngaida lei. Chi khi hāngngaili khala jiakhava, Jesu Khristana a latkharā atam tharan, when he reveal with his glory, we will be with him. Jesu Khristana latkharā atam tharan, awui tekhamatei chi kachithei atam tharan, na ali ngasoda okthuira da hāngngaida lei. Ithum Vareshi akha kasāwui hakmeithui kaji ringkaphā, ithumna English eina hāngkhava chili blessed hope da, theological term eina blessed hope da shichina. Ithumwui kachān hakmeithui kaji chi china. Na i aja okathuina tanghaoki kaji maningla, na i thihailaga Jesu Khrista latkharā atam tharan, i ali ngasola okthuirumra kaji phaina ithumwui blessed hope na. Ithumwui hakmeithui kaji kachihān chi china. Da manglārin zanglaga okthui atam tharan, na Jesu Khristana latkharā atam tharan, awui tekhamatei chi ngasolaga, chitheilaga latkharā atam tharan, na i chili zangra da hāngngaida lei. Thākha na i manglārin zanglaga okthui ringkaphā chi kayākha ringphāra khala. Vare a chili, Jesu Khrista a chiwui tekhamatei chi nawui mik eina theilaga okthui atam tharan na kayākha ringphāra khala chi question sāngai. Na i chili mazangsāthusi chiakha kayākha maishihaora. Okathuili Vareshi akhana da aming ngakhumlaga okthuilaga, Jesu Khrista latkharā atam tharan, na i chili mazangsāsi, na iwui sharuk mazangsāsi a latkharā chi, ithum kayākha wukkhanangra khala. Jesu Khristana Matthew li kahāng thāda, iwui ming singlaga mi kachungkhana kaphā sāmi, kha kazingramli kharā atam tharan, na khipākhala ina matheimana chi hānghaora chi. Varewui aming ngakhumlaga okkathui Christian sālaga, Vare a chili kachangkhat mamisangla okthui a chili kahāng sāna. Nana Varewui vang kayākha sāmihaisālala, na Vare chili makhuisangrangakhava, nawui mirin chili Vare chi, a chi iwui huikhamina chi makhuisangla okthuida leiakhava, Jishu Khristana, na okathuili Jishu Khristawui vang kayākha sāmihailala kazingramli khavā atam tharan na i, na khipākhala i matheimana chi hāngra. Jishu Khristana latkharā atam tharan chi nawui sharuk mazangsāmara. Kha a zanglaga okathuiya mi a chiya, Jishu Khristana latkharā atam tharan ringphāmeithui kaja atam, tekmateimeithui kaja atam, okathuili aja nana kayākha ringphāda okthuisālala, chiyākha vāshungda ringkaphā masamkaphang atam sāra. Kathi kaho mang vāla, kachot kaho mang vāla, kakhanang kaho mang vāla okthui atam sāki kajina chi. Da chi na iwui sharuk masāli khala chi question sāngai. Sāda leiakhava, na kayākha nganaida, Jishu Khrista chili kayākha nganaida okthuili khala chi question sāngai. Arui kashukha ithumna, arui Vareshi akha sāda okthuili na kayākha Vareli nganaida okthuili khala kaji hi ithum amik khamilaga, nawui nganaipa chili mayangluisa. Oh, nawui ngaso kapampa chili mayangluisa. Kha na eina Jishu chi kayākha nganaili chili, nawui wuklungli na eina Jishuwui question sālaga, kashukha minute akhamang sāyi chili, ithum machukkhuisa, laga ithum seihā sālaga, Vare, ina nali nganaimeida okthuiki chi hi challenge sākhuilaga, arui devotion hi kupkasang atam sālāksa. Chieina katongana, minute akhawui vang amik khamilaga, ichā khalatta wuklung kapeolaga machuksa. Sokhamiya Vare, nawui naomayara Jishu Khrista, akhamang kachiya nao. Vare, ithum moreiwui vang thimikhavai okathuili chihorai. Nana morei kaphung mikumoli kayākha leishihaokhala chi china chithei. Awui thikhami, awui shokmikahai ashee, Vare, iwui vangna, i morei ngatangkhuikhavaiwui vangna. Thimikahai ashee chiwui vang nali masotmilei. Huikhuimikahai imanglā chiwui vang nali ningshimilei. Aja ithumna Vare, nanaomayara Jishu Khristana iwui vang rāthikhami chi phaningkhaung eina ngasolaga, ithum nali nganaimeida okthuikhavaiwui vang Vare machukngarumhaira. Mirinli na zanglaga nali nganaimeida okthuiya Tangkhul Christian Youth ava ngasāda, Vare, nali makatheiya mili okthui khangarum atam tharan, na kachithei, athumwui otsak, ithumwui otsak eina, na kachitheiya mi ava ngasāshapkhavai, nawui sokhami chi tāshungmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona.